so na ye de makoye nsam foforo emu na praprantam eye bia sa wo pe fish bia ene odi kan ewo ho a ewo Cape Coast wo benya bi ewo ho na ya bo apro akoho no makohwe de etie ewo ho se fish miremu a nhunu se fish nie nene ya season yin so ye close ni say ena eho eniema no etie edwadifo a wormo ekoho nso munam yefuo yi ene won na eto no won na ekompo no so nyina no say na tie Kuro Mu Te Sen won nsama won de to dwa edi enedwo kita unsabo so me de to so dunson Kuro Mu Te Sen dwumadie ye de free efifini mantamu ena ebra hwefo ema wonom eton fresh fish ena nei wo kire wadwene ewo dwumadie so wow and papa Adom na ye mpemfu abofo mpemfu na wo fa from won wa frafra yi papa pimpi wona wo from no wo kehye me wo hen kaachefo to him season na enam no he na ba asa robotu punu ado wo hwe March May le June wo ye kuruwam na wo do tupunum na ya July ya enam no baba manfrafo May ye kobo sa June ya kobo sa asa July na enam no baba manfrafo so wo ye okoko wa na what na da bimbre ya abaga tupum na onya kura onya mbahen wa me ya ho papa nti ka cha abanda de so botupum me mama tum dom July otum June na March na vo tupunum na da bimbre da tupunum na onya kura onya mbahen ya kura nyame ye ka pedesisi ame na mamuna na muton ena mamuna na muton modu hwamamba wo beebiala nsisi a watu pimi sisi asaiko na makafa saiko su sisi anobo mu akayen no bayezan nyeska so yento sisi amelo na meje na muton na mamuna muzi chiako every week bia nsisi a watu fumo ho mpapa saiko su ntumunto sama saba na mopane chaw obeya nka epuntum no ntwitwado kra omboa yen da omboa no tutu epumun onja kra mama onfa na adwene de obotupumi bia mo ntwitwado kra onye won amemwo man ko onye won kra because ame nya na afrofon ye tonam ye ble nyinya sika so da hwe yemba enam ya na ye toni nya bia de tezba ma yemba mo ozi ko school nsisi ikita 6 million na ye koto sai konam 6 million na ahin na ibi nya da tezba na ma yeba mo edi si asraba na ye pan chopa epumutum na no ntwitwado ye mesafo ma ye tonam wa na afu so ni ma nta na afa de odi wi kotoku be yesia na wode manya no papetamfu na ye tone nam wa ne yenso yenge ye na nye na abata ye tun ya anua enwa ade na na sa wode ma apofin na apofin furu wa mu wogine wudi guo ye manya no so ye tone nam yanya dan nti ye sra banda obanda ma odo yi papetamfu ye de manya no ye chamanya ne yenso ye nua me ye ma wonya bi wudi nti sa wode ma apofin fun koten a wusisi ye no be sa afro ye tone nam Tachwan obanda ma Adom de mo kwantwe kwa asal oda ho bebe na oda abehen o si ne na me na me bi ho ojulon ibi ho ojulon apujime ya na obe na oda echa na kakaka na se obe na se apunu tum na bi sira na ayeden echo loan na oda abe na oyeden onyu kotu fiade won ta se de aka jilon na se apu ayeden wa atu nto oda ho kasa mehen ena ya so sabi nye ya na ikunu wokopum ikun so ihama emu wa cho be den wo be me yemi enti emu no so che wo ma asankofo no so iye na ye to na mo he anya do bi su ya do enti ye sa ba na apuntu ye wo ma ka onju tware kaka fa me dada sai ko na maka fa sai ko so abu no ye ze to bo ye den onso awu fi de ko na ye bi na da ye den e da hwe wo ma mo da ko sku na so ye bi de tia lo ni ye wa be na oba nam na sai ko na e bokawa e na o chere e hwe ma ye den enti ye son na lo hwe mo do to be yen on hwe fa men that nyama ye sai kwa ice nam na meki mo bo to na so me 6 million mo ko na me 6.5 so what to am na mo buy zan Ato no bonso, eni bia da tele na me mbom wezi. Nda akoko do apuntum no nje, mo ntum mbiem. O me na musme ndi. Zaman koye kra wa puna wa tumunum especially da membri wa da tupumi po nya kra osana da membri na nche na mkaka aka obaban wo botum wa hu no wa da sie amasai ma wura no kwa ye tumi nya na mfofuru we kire ye bezi iti sada membri wa tupuma enama nche ye banya ne ya hu ye da sie
madachi ye bezinu enamba ba na wa ya anwan kote wa husia onye ye so wa husia onye ye nti ye basega na aba na ne mpanyimfo da emre na wada hyede won tupum wansesan ye basa won anyi dimara wansesan kura wansesan da ma omwan no omwan mpanyimfo no so eda na ndam kakafo be we osuemi sai kodamo boss ko 7.5 mede be wa no buya na ku 20 cedis impantumanto o say chop man na me na we yi Kasee it se be yi chop man 200 na boto nam 200 aba ka na be na ba ka ho since ne mo anto osua ma da asamo hwo ma tete na ma hyere mo mai me hyere mo mai so no so ku 20 Ghana no so ne mo anto since nam na wada na bosumo tima pompemi tima ma saga na banda suwalen mo mo wala on tupum kura da ma do mo do ata me sana be da ma do do na o be o da ba be edwuma yi wan ye yin ya adwo kura de ma o botu wan da ma do da tsan na mo no so wo de be yen pefunu so wa men wa wo che mo wa e ya fa na apofo enfro gu aso wan ututu wa tem gu okon wo na wa ka gaje envelope na da asem wa ka gaje mo na ngwa na da asem na yen be safo na ya dunya ka sai ko so la ya to aba no bom yen ya krupo che ama nye yen skopo ehwe yen mo fa ma yen fo go school am de mo ba ko ewi ss ko so de school o be so be skopo ma ba mi so ma achiran nti aslaban pa do ho hwe yen kakate o puntu na onjai ya brado nya ma fo do nya asem ebe no wo we mo ko abo mo da bibia no bo ayeten the ice na mi munto de bi mi yeska m kafa bi what to put me I mean mi yeska kafa bi ntumo kwa me de zimpo asom then ibi no yeska kafa mi so mi yeska kafa na mo bu ya to tompo anson nti aslaba na ya sene yizi nti sa mo bodo school po be so biskapa no mo mama nka nti aslan papa o hye kaka na fofo be safro fofo mayifo ya brai close season a aban ede ba ye no ne bota nyina ene se afarefo enkopo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnam no dodoɔ na ɛbɛbɛ nsuo ne mu nanso adwadifo a wɔnom ɛtɔn fresh fish yi akyire mu a wɔnom deɛ saa close season yi amemmoa wɔnom kwan bia so ɛsan sɛ ama ahokyerɛ aba wɔnom so paa kane bi sika ananko wokura otumi ɛde fresh fish ɛtɔn no sɛ sika na entimi nto iced fish a wɔtɔ wɔ seiko no ɛsɛnti ama sikasɛm ahokyerɛ ɛna aba bɛtɔ wɔnom so baabi a wɔno wɔn sɛ close season no ɛbɛboae anaasɛ ameboa Kuro Mu Te Sen.